koe mō te tono kia tū mai hau i tēnei rā ki te whakapuaki e nā kōrero mō Te Wānanga Takiura. Ko hau tēnei te kaitiaki hua o Te Wānanga Takiura o nā Kura Kaupapa Māori o Aotearoa. Nā Utumu te rā kaupapa i whakatau kia kōrehi atu ki a koutou ki te minenga e whakarono mai ana. Nō reira, tēnā koe. Ā, i kaha te rima o ko kā ki te topetope i wā māua kōrero kia kaua e neke atu i 15 meneti, so, ā, ka, me te maha o nā kōrero me whakaatu atu ki a koutou, ā, hoi anō, anei, anei whā, whai ake nei. Ā, i whakaritea te wānanga takiura hei pūnaha wawao i te ao Pākehā. He pūnaha wawao i te ao Pākehā ki te whakamana, ki te whakaari i ōna reo Māori, i ana kaupapa mātauranga Māori ki te ao. Nā te Māori ake i pau ōna reo ki te whenua, ki te whakanui i ōna mātauranga, i tōna rangatiratanga. Nāna i poipoi, nāna i whakamahi te mana o ōna reo whāioio ki tana ngao ake i ngā ariātanga tawhito o ōna mata. I roto i tēnei wānanga takiura, nō te Māori ake tōna mārama, tōna mōhio, tōna mana ki te kawe, ki te whakahaere i āna mahi. Ko te wānanga takiura, e kare mā, ko ia te kaupapa mātauranga Māori. Ko ia nei te whakaariatanga o te mōhiohio tāukiuki o rātou mā. Ka whakaarohia, ka wānangahia, ka whiria e tai, e te hinengaro Māori, a ka pua ake ko te māramatanga. Mā te reo Māori anake e whakahua mai ōna whakakitenga. Ka tae atu hoki ki ngā mātauranga Māori i noho pōrehurehu, i muna hoki ko te tokoiti ki ngā tohunga hoki. Mā te reo Māori anake e whakatuwhera e tuku ōna āhuatanga ahurei tūturu tonu ki te ao. Nō reira, ko te wānanga takiore tērā, a whakaaro, a whakaaro hinengaro, a whakaaro mauri. Koeno, ka huri tonu ki wēnei tohu, e whakaatu mai ki mua i te aroaro, e rua, e rua nā tohu, e, e toru nā whakatauki. Koinei nā whakatauki ka noho mai hei tūāpapa, hei poutokomanawa, hei tāhūhū tonu o tēnei wānanga. Ka hoki atu ki tētahi e kī ana, nā Tīmoti tēnei i rangahau, he karakia tēnei a te wā ka paka i te wā i pakanga te Māori ki te Māori i ngā rā o nehe, he karakia, i mua i te urunga ki te, ki te pakanga. He riri anō tā te tawa uho, he riri anō tā te tawa para. Ko ēnō nā Maoko Kā i whakarerekē nā ingoa kia pēnei te whakatakoto. He tikanga anō Māori anō tā, tā te tawa uho, he tikanga anō tā te tawa para. I tua atu i tērā, he mātauranga Māori anō tā te tawa uho, he mātauranga Māori anō tā te tawa para. He whakakapi He reo Māori anō tā te Tauiho, he reo Māori anō tā te Tamapara. Ā, koinei wēnei kōrero e noho mā, e noho hohonu tonu i roto i tēnei wānanga. Ka haere tonu atu. Ko tētahi whakataukī, taku mana tawa, taku mana pou. Ko tēnei, tēnei whakataukī ka hāngai tonu ki tētahi manu kākā. Ko tōna āhua he kōwhetawheta, he korowhiti, he korowhitiwhiti, he kōtamutamu, he kōtaratara, he kapo noa mai i te kupu. He manu whakateka, he manu taikaha. Nā te mōhio o ō tātou koroua kui i ō rātou wā i Hawaiki, kua tata mai te tau, te tau mai o tētahi urutomo tai āwhiowhio Ka horoia atu te moutere o Hawaiki kia kore e kitea e te kanohi tangata, ka riro mā te kākā e kawe mai i ēnei kākano e rua o te reo i roto i tana korokoro. Anō ko te kākano pango, ko te manawa tawa, mana tawa tērā i roto i a e te mauri whakatipu. Ko te kākano whero, ko te mana pou tērā e kawe ana i te mana me te mauri o te reo. Ā, koinei nā tohu, nā, nā, nā tohu i roto i te mā, i roto i te waha o te manu. Ka tau mai te kākā ki Aotearoa, ka puhaina ngā kākono e rua ki te whenua. Ka tipu he rākau tawa. Ka riroa, ka tipu ōna peka, ōna rau, ōna pua, me ōna hua. Ka tau mai ngā manu, ka kainga ngā hua, ka puta ō rātou ake mita tino ororeka. Koinā te, te, te take o te, o te whakataukī, ka koikoi te tūī, ka ketekete te kākā, ka kūkū te kererū. Ka riroa, ka puta mai a Māori mā, o tātou mātua tīpuna, ka noho ki tēnei whenua, ka kainga e nā manu. Ka puta mai ō rātou mita kōrero i te reo. Ka rongohia nā mita ororeka, reka rawa atu, o nā iwi katoa, o tēnā iwi, o tēnā iwi, tēnā iwi, pēnei i nā manu. Ā, kua tangohia te tohu, engari, he kōrero anō ko mō tētahi tohu um, tūturu tonu a Te Wānanga Takiura nei. Mena ka taea te whakahoki mai te tohu, he pai tonu. Koe anō ko tēnei tohu, kei runga i a ia tētahi wāhanga i raro iho e kī ana ko te whatu o Tiwhaia. Ko te whare tangata, ko te ohina tērā. Ka whakatōngia te wai tātea a te tāne ki te whatu o Tiwhaia, ka whānau mai he tamariki, he tamaiti. I roto i tēnei tohu e rua nā, nā tamariki e noho tuara ki te tuara. I runga ake nā tamariki, ko nā mātua, ko māmā rāua ko pāpā. Ki ngā taha e rua i raru i a māmā rāua ko pāpā, ko koroua rāua ko kuia. Ko nā mātāpono pū e whakaatu mai ana i roto i tēnei tohu, ko tēnei mea o te noho ngātahi a te whānau, ko te whanaungatanga, ko te āwhina, ko te tautoko, ko te matemate aone, ko te aroha rātou ki a rātou. Nā koinei nā whakataukī e toru e pupuri nei i te hā, i te uho, i te iho hoki o Te Wānanga Takiura o Nā Kura Kaupapa Māori o Aotearoa. Kei te kite mai e koutou e tātou tēnei whakaahua. Ko tēnei wahine, ko Whaea Tukinuku. Nāna tēnei wānanga i hanga i tīmata. I te tau 1990, i noho ka tēnei, tēnei tipuna ki roto i te whare wānanga o Tāmaki Makaurau, ko tōna ingoa, ko Auckland College of Education. I reira ia e ārahi haere ana i tēnei, i tēnei wānanga takiura, engari he tari Māori i roto i tērā wānanga. Nā tōna hiahia ki te whakatupu i te kaiako, hei kaiako i roto i ngā kura kaupapa Māori, a i tutū te puehu i waenganui i a ia me ngā kaiwhakahaere o tērā wānanga. Kāri, ka riro, ka riro i kite e ia he pai ake ki te kume mai, ki te tō mai te wānanga takiura ki waho. Hei oati a ia tērā. Ahakoa te hiahia, te pīnono, te īnoi mai o wētahi o ngā rangatira Māori kia riro i a rātou te wānanga, a i pupuri tonuhia e Tuki. And i tū ki 100 Pā Road, Mount Roskill, Auckland. Nō reira, i te tau 1998 i mate a Tuki, i mate. Nō reira, i te mōhio tonu te poari o, te, o, o, o tōna wānanga i konei mā o ko kā. Nā taku pāpara, ko Bishop Whakahuihui Vercoe, te Pihopa o Aotearoa i tērā wā, nāna mā oko kā i kikome mai, i tō mai i Ruatoki. I tae mai ki te kura ki te kī mai Tāwhiri, 19 o kōrua tau ki tērā kura i waenganui a Tūhoe, roa rawa. Tēnā, kei te kukume, kei te heri a kōrua ki Tāmaki Makaurau i tana kāreti, St John's Anglican College. Nō reira i tae atu māu ki reira hei pouako, hei kaiako mō te reo Māori ki tana kāhui minita. Ka taea te whāngai i te reo Māori, engari ko tōna hiahia kia wairua Māori, wana wana tāngata pēnei i te wairua Māori i Tūhoe, ka oti, i mau tonu te wairua o te Hāhi Mihinare. Waihoe, waihoe nā kore ki reira. I te matenga o Tuki, i haramai te poari o te Wānanga Takiura i te tiki mai i a Mao ko Kaha. Ā, i whakaae atu. Ki atu ki taku pāpā, Uncle, He, he, he whāinga anō tāku, he hura anō tāku, tōku, nō reira, ka waiho tōku riki konei, waiho atu mā ko kā. Nō reira, i te tau 2000, i whakaangia mai e te Tāhū o te Mātauranga, Te Ruru i te Wānanga, tōna ake mana. Nō reira, mai tērā wā ki tēnei wā, ā, kei konei māua tonu ko kā, e, e ārahi haere ana, e pouako ana, e kauhau ana, e tohutohu ana, e whakatūpato ana i tēnei minenga e noho iho nei. A kei te ora te, ei, kei konei taku, taku hekereta i tohutohu ana ki ahau e hi oka, a ku mene ki e toia. Nā hoena, nā reira, ko, ko, ko tukina pea kei tēnā. Nā te whāiti mai te titiro ki te āhua o te wānanga takiura. E rua ōna wāhanga, me kī e rua āna hōtaka. Ko te hōtaka tuatahi, ko te rumaki reo. Koinei te minenga tangata ka kuhu mai i runga i te hiahia, kua, kua, kua hiahia ki te kuhu mai ki te wānanga takiora, ki te ako i te reo. Kotahi noa iho te tau ka tāia i te whakawātea. Ko te wēnei minenga tangata, he tākuta, he rōia, he kaiwhakawā, he tumuaki, he porahema mai te whare wānanga o Tāmaki, kua kuhu mai. Nō reira, wēnei momo tangata, haere ko te ball, he, he professor kē tēnei, kua kuhu mai, hei, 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 tauira i roto i te kura. Tō kōrua ko Hīria, ka tāia e tēnei hau hōtaka, te whakatiti, te whakatoa, te whakatangata whenua i te reo i roto i te kotahi tau, ka puta mai wēnei tāngata i te, i te wananga nei, maringi mai te reo. Maringi mai te reo. Nā reira, ka koina tētahi kaupapa. Um, e hia nā tauira i, ro, i roto i te, te rumaki reo, 112 wēnei tauira. I te tīmatanga o te tau, 130. Engari nā nā uauatanga o te wā, ko taka mai wētahi. So, ko toi mai 112. Ko te kaupapa tuarua o Te Wānanga Takiora, ko te tohu paetahi ako Kura Kaupapa Māori. Bachelor Teaching Kura Kaupapa Māori. 62 nā tauira kei roto i tērā wāhanga. He 100, he 200, he 300 me nā, nā tauira mai nā kura ā-iwi. E kī ana te e-bike program. Kei te kuhu mai i te taha o Te Wānanga Takiura. 62 nā tauira kei konei. Nō reira, ko tata atu ki te 180 nā tauira kei roto i Te Wānanga Takiura. Hoki atu anō ki te ruma ki reo tau, hai rā. E rima nā kaupapa ka whakaakohia ki wēnei tauira. Ko te kaupapa tuatahi, ko te tuara o te reo. 10 wiki wē tērā wāhanga. I te, i te wiki 10, ka tū nā tauira ki te whakapuaki. Ka wā pepa, ka reta atu te, te, te pupuri e pepa, ka reta atu te, te pānui mai, te rorihiko, ka puta mai mai te pīnati mai te hinengaro. Waru meneti te roa, waru meneti te roa o tā rātou whakapuaki. And i roto, i roto i tēnā, i wēnā iwa, wiki, wiki 90, ooh, geez. E hia nā rau, e hia nā mano kupu, e hia nā mano rerenga kōrero, ka whakaakohia rātou ā kōrero i roto i tērā wā. Tae atu ki te kaupapa tuarua, ko te tinana o te reo tēnei. E toru ōna wāhanga, kei te tohutohu mai taku hēkeretari, hei ka rau te aro atu. Ko te, kei te pau haere tōku wā. E toru nā wāhanga o te tinana o te reo tēnei. Huihui Māori, ana i tēnei wā, ka hohonu haere. Ko te tikanga o te reo Māori i konei, ehara i te whakapākehā mai te reo, whakamāori mai te reo Pākehā. He tikanga Māori, he mātauranga Māori, he mōhio Māori, he ao Māori. Te nako o nā kōrero, o nā kupu katoa, ka whakaako i te wēnei tauira. Ka heke atu ki te tinana o te reo, e toru o wana wāhanga, huihui Māori. Ana ko te marae tērā. Matariki, ā, ko nā whetū kē wēra, ka hui, ka hui Matariki. Ana ko, ko te ngahau. I ia wāhanga, i ia whā wiki, ka kauhau a tā ngā tauira konei. Te rā tuatahi, huihui Māori, 10 meneti te, um, te whakapuaki. Ka heke i raro i te 10 meneti, ka tū, tū, ka tū tuarua anō rātou. Nō reira, me neke atu. Te, te kauhau tuarua mō te Matariki, 15 meneti te roa. Te kau, te, te kau whaka, whakapuaki mō te tinana o te reo, 20 meneti te roa. Wēnei kōrero katoa ka puta mai te ngākau, te hinengaro, te tauira. Karekau he kupu, karekau he pepa, karekau he, he rorohiko, karekau he Ā, ka tae atu ki te mea nunui tonu, te mana te ihi te wehi. Ā, he reo anō tēnei. Ko te reo te whakataukī, te whakatau āki, kupu whakarite, huahuatau, wēnā koro ka tā koro mā ki mā. Ka whakaakohia ki wēnei tauira. Miharo koutou, miharo te whakarono ki ngā hainamana hei te korona Māori mātou i rātou ki a mātou ināianei. Miharo tau te whakatakoto o te kōrero. Ana, ka haere ana a Tauira ki runga i te marae i Tūrangawaewae i te wā te koroneihana. Te taha o te Kīngi, a ki te whakarono ki ngā kōrero katoa. I muri mai i tērā ko te āhuatanga ako. Ko ngā mātāpono whakaako tamariki. E rua ngā mātāpono ka whakaako ki wēnei tauira. Tuatahi ko Te Whāriki, ko Te Kōhanga Reo. Tuarua ko Te Aho Matua o Nā Kura Kaupapa Māori. And huhua tonu te hohonutanga o nā, o nā mā tikanga Māori, nā mātauranga Māori, nā mōhio Māori, kei roto i wēnā mātāpono e rua. Ana, heke mai, a kāre rā te kī rua kore. Ka tumari ki roto ka kōhanga reo, ki roto i ngā kura kaupapa Māori. Ka hoki mai, 35 te miniti, te, te roa o nā, o nā whakapuaki. Ka mutu tērā, ko te wāhanga whakamutunga, tuhi tika. E whā ngā wiki ka whakangunguhia wēnei tauira. I te otinga ake, 10 hau me oti ā rātou katoa, 117 wēnei tauira me oti ā rātou, he kotahi hāora te roa o te whakapuaki. Karekau he pepa, karekau he tuhituhi, karekau he whakaaturanga, karekau he rorihiko. Mai te pīnati. Ai tā, hei whakakapi koe, mohio nōku, ko hipa au i tōku wā. A kei te pai. E hipa, e hipa a Timoti tōna wā, ka noho tō i hipa. Mēnā ka taea tērā rangatira, ka taea tēnei atu. Kia ora. Ai rā. Te ahurau 100, te ahurau 200, te ahurau 300. Koinei te tohu paetahi ako, ko te kaupapa Māori, anei, koinei rā tauira, kei te noho mai ki muri o koutou aroaro. Te ahi rau 100, a taumata tuarima, te ahu rawa 200, taumata tuaono, te ahu rawa 300, taumata tuawhitu. I roto i te ahu rawa 100, 14 ngā pepa ka oti i a rātou i te tau kotahi. I roto i te reo Māori anake. Pēnei te pūtaiao, pēnei te um, hākinakina, pēnei te, te pāngarau, ngā mea katoa i roto i te reo Māori anō. Pērā anō mō te 200, 14, 14 ngā pepa ka oti a rātou i roto i te reo Māori anake. Ana ko te mea nui, me mōhio tonu ngā kaihautū, ngā kai, ngā pouako i konei, me pēhea te whakamāori o rātou whakaaro. Ka wawe te whakapākehā nā whakamāori nā nā whakaaro Pākehā, nā whakaaro Māori, nā mātauranga Māori i roto i ēnei mahi. Te 310 ngā pepa, ana hei, te, hei taumata anō tēnei, i roto i te kotahi tau. Kāti te otinga ake, ka noho 38 ngā pepa ka oti ēnei tauira i roto i te, i roto i te reo Māori anake. Wēnei tāngata e noho iho nei, nā 300, ka haere ki rō kura, ka haere ki rō kura. And kaha tonu ngā pouako konei ki te haere, ki te pupuri i te ringa, i te mirimiri i te tuarā, ki te hiki, ki te hāpai, ki te āwhina, kia angitū tonu rātou i ngā wā i rō kura hei kaiako hounga, hei kaiako hou ngaio mō tātou te iwi Māori. Nō reira, Jo, a, koinei nō, koinei waka kōrero i tēnei wā, kua hipa noa atu ahau i tōku wā, a kei te pai. Hei rā, he waiata nō tāku. Ai, he uri nō Te Whakatōhea, hei mua hau mai.